Bienvenidos. El día de hoy hablaremos sobre auscultación. Pero un segundo, ¿qué es la auscultación pulmonar? La auscultación pulmonar es una técnica clínica para explorar y evaluar el sistema respiratorio. Mediante este procedimiento se evalúa cómo se comporta el flujo de aire a través del árbol traqueobronquial. En la técnica de la auscultación podemos encontrar los siguientes sonidos: crépitos, estertores, estridores laringeos, sibilancias y roncus. Continuando, no está de más hablar del instrumento que utilizaremos para realizar la auscultación. Este instrumento se llama estetoscopio y consta de olivas, arco metálico, tubuladora, campana y membrana. Por último, podemos evidenciar la forma correcta en cual efectuar los movimientos de la auscultación. Si realizamos de forma correcta estos movimientos en nuestro paciente, estaremos valorando de forma general sus pulmones, ya que verificaremos la parte de arriba llamada apicales, sus lóbulos superiores, sus lóbulos inferiores y por último las bases de los pulmones. Muchas gracias por acompañarnos hasta esta parte del video. Este video fue realizado únicamente con fines educativos y fue presentado por estudiantes de cuarto semestre de terapia respiratoria para la asignatura de baja complejidad práctica.